Jotono khulumkha takhuk bukhuk song. Ani bumung wngkha Mahin Tripura. Nokni address hinkhe GB 7 Naintila Agartala o, Sardarpalli area. Hingke tini sarigo romni 9:30 rok baji wano ang kisa dukano manwi nanai thangmani. Hingke chini nogo tongnai masa borok tongo bharatiya, Bishu Debnath hinwi tongo kaisa. Hinkhe bono lama nukha chini bara tongma ba hor thokha phaisidi hin samani ta bono nogo phaisidi hin samani. Hinkhe bo sao andra ang cigarette nungwi tongo 5 minute naisingkhe hinkhe bini logono aro bwsawi kok sai tongkha. Hinkhe a gana ginini je wansa poribar tongnai rok borok torch rok twi phaio. Hinkhe ang khe chomkha mane tangwi horo le oko light rok tongo, khampus rok tongo, tei torch twi phaina nang. Ang kunu buji maliya. Torch rok twi phaina borok ano oko ani logini chwraino swngwi tongo, nwng boro tong, tamo tong. Hinkhe ano swngkha. Hinkhe ani babuni bumung swngo, nini babuni mote phone da? Khe sakha, "Ih." Hinkhe ang borokno sakha, wansa kok bai sakha ta, je, "Toile ami jaiga," hinwi sakha. Hinkhe borok sao, "O toile kokno tangwi sakha," hinwi. O toile mane no, mane borok bwkhao twikha. Hai ta word no loge sanmani hai wngjakha. Hinkhe ang khe sao ta, o toile word jodi word no loge sanjakma hai wngjakha hinkhe, tei twmano sasinai. Hinkhe bini ja chwrai bunai, bini baba khaio BJP ni kaisa party ni borok kaham no hinwi sai mano, neta hinwi sai mano. Bini bumung wngkha hinkhe Bishu Dotto. Hinkhe bini bwsa bo age rogo bo, bo nukjak, hai phano bo chini se onek chikon, chwng bo bai kok choliya, kok rok saya. Hinkhe for no reason bo phainai amtwi wngmani, ano kasni botol bai khe bokhorok o togwi rikha, hinkhe ani oro thwi rok phaikha, stitches nangkha, tinta stitches nangkha, kwsa onek hard wngkha, ani skull rogo direct skull se nukjagwi tongsio. Hinkhe takhuk bukhuk song aswk kok kisa sana muchungjago, Agartala sohoro chwng tongo. Hinkhe oro borok bai tongwi nai, chwng aswk 9:30 rogo se chwng safe kwrwi, 10ta wngkha curfew. 10ta ni swkang chwng samungno pai phainani nangnai ble. Hinkhe borokni para chukti wansa borok khabrwng phaikha. Obo ano attack khaikha. Khaimani yagulo borok sao, bukung bara hinwi mane Tiprasa hinwi sao, Tipra Motha jitse dekhe emon korteso sini IPFT Debbarma jat, Nagbusa jat hinwi kutuk sukha, ani babuno bo kutukha. Hinkhe ang samani khe mo hai se. Tamo Agartala o tongwi boda khe phano chwng safe kwrwi kha na, chini borok ni kuno ekta value kwrwi kha sabai kha kisa ano. Ani muchungno question. Twmani bagwi mo hai ma wng chwng tini dino kisa ano sabai kha. Acha, takhuk bukhuk song jotono hambai, norokno kaisa message rwna muchungo, town rogo je tongnai rok, bara tongnai rok, ba je nijini nok huk tongpaio, norok kisa safe babe tongpaidi, hor rogo ta nokhor paidi, tabuk borokni borok chwngno aswk khep chajak liya. Borok pharikha hwnkhe chwngno buo togo khainai sujuk simi nango, aswk se kok, sujuk simi nango borok attack khainani. Ekta khe tamo norok horni pore ta nokhor laidi, sarik sanja rogo nogo thangpai paidi. Nogono ang koijao. Khulumkha.